abana batanu wataka utamana maragita korwa umwazo mwari kora duarenge maragira akitike matu kiranyoba cyasumbure bakaramura buna yenera nyoma ntuba kungundo rikosoka kabere isiko twakanire terana ikana nyora abana barayire gusona Wacha haraka bwana. Wacha fungwe. Ngoro kumamaraira akitike matu kiranyoba cyasumbure bakaramura buna yenera nyoma ntuba kungundo rikosoka kabere isiko twakanire basebano yani gakibunanje munanje mweseke gantarasi ko nyoma munenere nyoma tingocha ko nyoma mupi ebintu ebineti mumebo syobo boiteka tensaiga abana barayirega iga omoga koordinera tinkomanya na kinakabwat mukungundo akega karati isiko agocha ko nyoma wetani omokaye Pigati mama nyana mukungwa miaka 23 emegima omenya kubatu nalibano kama seri obuna bangwana Taki kenyoro aserekali ya kisikaunti taki yomonyoyo itendake gakyo akemena gakoreka nabana baye bairane nyomba kerega tukaye korekane asante sana ngere kudelekela icha munyanja enaikaira saa moja terana ikana nyora abana barayire gusona naikang'e nachikorigereria nanyora abana abachandegete sana asembeo egento ekyo kyangechia mono igong'a onye ebintu ebi bigochikokorekana iga ebi birabe ebibe mono abantu bagoseba omosacha omonene agoseria omokaye n'abana baye orukirwe ekorera abana barara sikembeo ekene egento kende ekebe sana tokonyuganyuga omwana bwombetereri ichiko omogorere oboremo omoira abwose oboremo kwamogore naende omwakane ebintu ebyonsi gwasaririe ebintu ebyasarikire ntotagete serikali motenene erinde airanerigwe stock yaye nonye chibesa chiaye abwate nyomba 1200 achakere biashara okonogo sumbu abantu okonogo chanda abantu ndakomenya naende muntu oyomoko kanyabwatiri ichiko lyeino elimutagetabwati tekonyareka nonyo ukanire motigamenye n'omurembe mbiya mono abana ke mwato ira abana giye kore mota mwantu nabara gitore gaje akere kore mwato nyoma buya tole buya kakino toja kama subate to bwate sida jinene sana Mama weko nani mzee na kijana mama baki. Huyo mchukua rudi nyumbani. Ni mbaya bwana. Weka ndani. Mama ni usi kabisa. Wewe kijana usikubalie baba yako bwana. Walipe vitu. Walipe hiyo vitu. Waka nemi ndio. Waka nemi ndio. Vai,